Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд фыд Илий, мӕскуыйаг ӕмӕ ӕппӕт Уырысы патриарх Кириллы зондамонӕг дины фарстатыл. Республикӕйы фӕуыдзӕн цалдӕр боны. Йӕ балцы сӕйраг нысан у ӕфсӕддон Иоанны номыл аргъуан куыд арӕзт цӕуы, уый фенын. Бабӕрӕг кӕндзӕн иннӕ аргъуантӕ дӕр, фембӕлдзӕн уырнӕг адӕмимӕ. Ныхасы бар нӕ уацхӕссӕг Хъайтмазты Дзерассӕйӕн. Фыд Или Цӕгат Ирыстонмӕ куы ссӕуы, уӕд чырыстон адӕмӕн кӕддӕриддӕр стыр цау вӕййы. Ацы хатт дӕр та йӕ размӕ ныццыдысты суанг аэропортмӕ. Ам ыл сӕмбӕлд Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Зосимӕ дӕр епархийы уӕнгтимӕ. Раарфӕ йын кодтой республикӕйы уырнӕг адӕмы номӕй. Уӕрӕсейы чырыстон адӕмӕн, Ирыстоны чырыстон адӕмӕн дин мӕ ввахс чи лӕууы, дин Чырысти зӕрдӕ чи райста, уыдонӕн фыд Или у бӕрзонд бынаты. Номарӕн Уӕлмӕрдджыты горӕты Хъуджы бӕласы цур фыд Или сӕвӕрдта дидинджытӕ. Беслӕны Торчынты ӕфсымӕртӕн цыртдзӕвӕны раз ӕрхъуыды кодта, хӕсты быдыры чи нал сыздӕхт, уыдоны. Бабӕрӕг кодта фыццӕгӕм скъола дӕр. Ам ӕнхъӕлмӕ кастысты уырнӕг адӕм. Спортзалы фыд Или сарӕзта аргъуыд теракты амӕттӕгты номыл. Алчидӕр афтӕ зӕгъы, еныр йӕм хӕстӕгдӕр куы бацӕуон ӕмӕ йын куы райсон йӕ арфӕ, уӕд мӕн тынгдӕр феххуыс уыдзӕни. Алчидӕр афтӕ хъуыды кӕны, ме уый ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй ардӕм ссӕуа. Кӕдфӕнды дӕр ӕм фенхъӕлмӕ кӕсӕм, тынг, тынг ӕй уарзӕм, тынг ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ нӕ уый уырнындзинад уый тыххӕй тыхджындӕр кӕны. Сауджынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Намысы мемориалы фыд Илийыл сӕмбӕлд республикӕйы хицауады сӕрдар Такъоты Сергей. Сауджын аргъуыдтӕ сарӕзта ӕфсымӕрон ингӕны цур, уым ныгӕд ис йӕ фыд, стӕй ӕфсӕддон Иоанны номыл цы аргъуан арӕзт цӕуы, уым. Йӕ балцы сӕйраг нысан у ацы сыгъдӕг бынат бабӕрӕг кӕнын, йӕ арӕзтад куыд цӕуы, уый фенын. Чувствуется, да, уже значительно много потрудились здесь, и много труда вложено, конечно, и средств, и дай Бог, и, конечно, и главное, что большое желание его достроить. Фыд Илиимӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты, зондамонӕг кӕмӕн у, уыцы адӕм дӕр. Семӕ сластой сыгъдӕг Антип Пергамскийы буары хӕйттӕ. Уыдзысты Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы аргъуаны. Это святой, который редко кто знает, но он помогает всем. И мне бы хотелось, чтобы частичка этих мощей была все-таки в Осетии. Республикӕйы ма фыд Или фӕуыдзӕн дыууӕ боны, бабӕрӕг кӕндзӕн иннӕ аргъуантӕ дӕр, фембӕлдзӕн уырнӕг адӕмимӕ. Хъайтмазты Дзерассӕ Суанты Алан, информацион программӕ «Ирыстон».